halo Sobat Mekanik Adventure, senang sekali saya bisa menjumpai Anda kembali. Tentunya masih di Mekanik Adventure yang selalu memberikan informasi seputar otomotif. Bersama saya sekarang sudah ada di gudang Sansat Prima Motor Fatmawati. Sudah ada Bang Hendy. Halo, apa kabar Bang Hendy? Halo Ibu, terima kasih. Kabar baik? Alhamdulillah. Kabar baik, oke, salam sapa Bang Hendy. Halo, selamat siang, saya Hendy, sales Mitsubishi Motor Fatmawati, dealer komersial divisi Mitsubishi Truck. Oke, boleh juragan-juragan mau tanya-tanya boleh di nomor berapa Bang Hendy? Nomor saya 082 112 861 454. Oke, ini dia nomornya, boleh dicatat, Boleh langsung dicatat tanya-tanya atau saja langsung WA, sama Bang Hendy. Dan langsung Bang Hendy, di sebelah kita ini ada tipe Canter FE 84 GS ya Bang ya? Nah, ini seri 84 GS. Ini merupakan cold diesel tipe terbaru ya, karena sebelum-sebelumnya itu kan kita PS-nya itu di 136. Kalau ini khusus untuk seri 84 ini 150 PS. Wah, ini OTR-nya berapa ini Bang? Ini OTR-nya 570. Sasis only ya. 570 sasis only, Jakarta. Jabodetabek. Oke, Jabodetabek. Harga Jabodetabek sasis only 570. Boleh dikreditkan kan Bang? Tentu bisa. Tentu bisa. Oke, kredit DP berapa Bang? Untuk kredit ini kisaran sekitar di 120 jutaan ya, sasis only. Belum termasuk rear body-nya. Ada ini kan ada karoseri freezer ada ya, tapi ini ya? sasis saja ya. 120 angsuran di? Angsuran untuk 5 tahun 11 juta. 11 juta. 11 juta. Angsuran selama 5 tahun 11 juta, silakan aja tenor dari 1 tahun sampai dengan? Sampai 6 tahun. Sampai tapi untuk 6 tahun ini SDNK-nya berlaku. Oke, boleh silakan saja juragan, mau plat bisa plat apa saja? Kalau untuk plat tentunya kalau misalkan pengusaha logistik biasanya memang pakai plat kuning ya. Karena dia plat kuning itu kan lebih murah ke pajak tahunannya. Betul. Seperti itu Bu. Jadi rata-rata pengusaha ini lebih memilih untuk plat kuning. Oke, plat kuning bisa, plat putih bisa ya? Plat putih tentu sangat bisa. Oke, silahkan langsung ditanya, konsultasi langsung konsultasi sama Bang Hendy. Ya. Boleh, ini kan Bang di belakangnya sudah ada karoserinya, ada box freezer ya. Box freezer nih gimana kalau pembelian aku mau kredit misalnya untuk FE 84 GS ini, kredit tapi freezernya juga mau dikreditin bisa? Bisa langsung. Sasis plus karoseri freezer bisa langsung dikreditkan di leasing. Tapi memang kan karena ini harga freezer ini cukup tinggi. Cukup tinggi harganya, bisa berlipat-lipat dari box biasa. Jadi memang pengajuan di leasing agak lumayan lama biasanya. Oke, nggak masalah lumayan lama, yang penting bisa kan dikreditkan kan. Jadi nggak harus boxnya beli cash gitu nggak ya? Bisa Oke, banget. Juragan silakan saja, mau sasisnya saja atau plus dengan boxnya, mau bisa box apa saja di sini, mau box freezer, kemudian wing box, bak besi, kemudian bak kayu rangka besi, kemudian towing. Ini kan biasanya kalau untuk kabin lebar ini lebih ke towing. Ini namban ya? Iya, namban. Towing atau car carrier, motor carrier juga bisa gitu. Oke, bisa, silahkan aja. Ini cukup besar, cukup panjang juga. Sasisnya berapa? Sasisnya ini cabin to E-nya 5,4. Jadi kalau misalkan dibikin karoseri itu bisa 5,2. Oke, 5,4, karoserinya bisa 5,2. Oke, langsung saja kita lanjut lagi ke sebelahnya Bang. Di sana ada 5 FE 71 long. Ini Oke Bang Hendy, di sebelah kita ada FE 71 long. Long ini lebih panjang berarti ya Bang lebih ya? Panjang. Tipe kecil 4 ban tapi lebih panjang. Betul, lebih panjang. Oke, boleh. Ini OTR-nya berapa? Ini OTR-nya 470, sasis only, harga Jabodetabek ya, tentunya belum termasuk rear body. Oke, boleh kreditnya DP berapa? Kalau untuk DP di angka 85 jutaan. 85. Angsuran di? Angsuran di 10 jutaan 5 tahun. Di 10 jutaan selama 5 tahun. Boleh, silahkan saja Juragan, langsung pilih aja mau DP minim, DP besar, atau DP suka-suka saja ya. Atau mau trade in unit lamanya Bang? Bisa, nanti untuk trade in kita bantu di luar cash ini ya. Jadi kalau misalkan Sobat Mitsubishi ada truk-truk yang lama gitu kan, mau ditukar dengan unit baru, apa saja ya truknya ya? Apa saja. Boleh ya? Nah, nanti itu trade in nanti di luar kita gitu, di luar layar aja. Oke, boleh, silakan saja. Mau ganti dengan FE 71 long yang bisa dipakai untuk kota-kota ya Bang ya? Kalau ini tentunya kan lebih ke super kapasitas ya, tipe 71 dengan 71 long tepatnya. Jadi kalau ini lebih tepat untuk usaha logistik atau konstruksi ringan. Kalau misalkan usaha logistik kan biasanya pakai box ya, atau wing box. Ini tentunya sangat
tepat sekali, sangat cocok sekali. Oke, 4 ban dengan sasis panjang berapa ini sasisnya? Panjangnya 4,8 kayak bentuk N-nya, tapi kalau untuk rear bodinya 465. 465, boleh silakan saja Juragan. Langsung kita merapat lagi ke sebelahnya. Siap. Bang. Sampai kita lagi. Oke Bang, FE71N ya? Ya, FE71N OTR-nya berapa? OTR-nya 450, sasis harga on road Jakarta. Boleh DP? DP minimal di 15% atau sekitar 80 jutaan. 80 juta, angsuran 80 jutaan. Angsuran di 10 jutaan 5 tahun. 10 jutaan 5 tahun. Oke, Juragan silakan saja. Ini juga masih 4 ban tapi lebih pendek itu sasisnya. Lebih pendek. Ya tentunya bagi sobat Mitsubishi yang usahanya berdomisili di wilayah perkotaan ini tentunya sangat cocok ya, karena dia lebih ringkas, lebih simpel, pendek, wheelbase-nya bisa selap-selip di medan sempit seperti itu. Oke, yang pastinya beda dengan yang 71L. Betul, ya. iya. Karena long pastinya lebih banyak muatannya, kalau ini N lebih kecil, lebih pendek, lebih sedikit muatannya. Betul, oke, tapi sesuaikan lagi kembali kondisi juragan-juragan usahanya apa, boleh ditanya-tanya. Masih ada silakan unit-unit nanti lainnya tinggal lagi. komunikasi aja di nomor. Boleh di nomornya Bang Hendy di bawah ini. Iya. Boleh tanya-tanya lebih lanjutnya. Oke Bang Hendy, di sini kan masih banyak lagi nih tipe-tipe lainnya di sana ya. Ya. Boleh Juragan mau datang langsung ke sini bisa? Boleh, silahkan langsung kunjungi dealer kami di Jalan Raya RS Fatmawati nomor 58. PT Sun Satu Motor. Boleh Juragan-juragan langsung datang, langsung lihat unitnya langsung mau yang di seperti apa. Dan Bang Hendy ada lagi yang mau disampaikan? Sementara sudah cukup. Sudah cukup itu saja ya. Jadi kalau ada pertanyaan lebih lanjutnya langsung konsultasi Ya, sama silakan lebih Bang lanjutnya Hendy. untuk komunikasi saja. Oke, Bang Hendy terima kasih banyak. Terima kasih Bu, sukses selalu. Dan buat juragan-juragan terima kasih sudah setia nonton channel ini, dan jangan lupa stay safe, stay healthy, dan see you again.